Care to dance? No, not that. That's not good. You have anything I can read for a few minutes? Oh, pardon me. Can I go watch the X-Files for a while? No. Steamboat Willie. Make it stop! I'm in a world of pain! Choose something else. Looking good. Matryoshka. Mind if I catch a nap here? Pay attention to me. I'm a pirate. Arr, just kidding. Buddy, angry. Oh, oh, oh. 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 Don't. Put it back. Yeah, just put it back. Oh, I've been hit. Oh, please, God, help me. Biggie, stop, biggie, stop. Clean. You might want to put that back.
water. No, not that. Ouch! Oh, God! No. Check out some of the other apps, all right? No, not that. I don't get it. Help me! It's nothing sacred. Stop talking. Are you taking it? My God, why? No! You're a bad person. I'm burning! Snap! Open a window! Stop, drop, and roll! My biscuits are burning! I'm out! Buddy, angry! What's wrong with you? That's not good. Want to trade places? My God, why? No. I am wrapped in darkness. This is rather peaceful. I'm being liquidated. You're getting me all wet. Refreshing my speech. Thank you, darling. Thanks, sunshine. Choose something else. It's quite an old box. Put it back. Yeah, just put it back. Ha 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 ha